Y bueno, pues qué mejor que seguir con musicales, con invitados. Gracias, chicos, son de casa y qué honor que estén con nosotros. Gracias. ¿Cómo están? Muy bien, gracias. Muy bien. Muy contentos de estar con ustedes, felices, emocionados de presentarles pues, lo que les vamos a cantar. Eso, Oye, no perfecto. digan que se pongan nerviosos porque ya llevan años en esto, Sí. años fusionando el rock, el mariachi, la familia, la música. Al final la familia, la música, el deporte también nos une y ustedes lo han hecho muy bien con su trabajo. Así es, estamos trabajando en justamente generar contenidos para las nuevas generaciones, a mí que me están enseñando ellos a hacer cosas nuevas, distintas. Ya pronto les vamos a presentar TikToks algo. o no? Sí, también por hacemos ahí. TikToks. Nada más que yo soy muy serio en TikTok, la neta, yo sí soy serio. Ay, serio. Sí, Oigan, Pero y sí, justamente sí. hablando Pero de sí, redes pero sí sociales está para que serio la en gente TikTok. esté en comunicación con ustedes, ¿cuáles son? Pues nos pueden seguir en todas las redes sociales, Facebook, Instagram, TikTok, como @mariachesmx, así que ahí regálenos un like, también métanse a nuestro canal de YouTube Mariaches y el Pelao de México, que tenemos mucho contenido para ofrecerles. Y Mariachis Oficial también. Exactamente, Página, Mariaches entonces, Oficial. también. Así es. Muy Oye, bien. y me encanta porque ahorita Luis Miguel, bueno, nunca pasa de moda, pero ahora como que agarró más Con ondita la serie. por la serie musical y ustedes no se podían quedar atrás con este homenaje que le hacen a través de su música. Y entonces, Es correcto. ¿qué vamos a escuchar el día de hoy? Pues digamos que es Así suena el sol con mariachis. ¡Me ¡Ay, gusta! Eso suena muy bien. Así lo pueden encontrar en las plataformas digitales. Si Que lo quieren apoyen la descargar. canción entonces. Claro, por supuesto. Como siempre, felicidades por la hermosa familia que son, por el gran Gracias, talento gracias. que tienen. Y pues fuerte el aplauso para José Antonio, Gracias. para Tony y ¡Eso! para Mali. Gracias. Bienvenidos, chicos. El escenario es Gracias. tuyo. Gracias. ¡Emocionate! ¿Cómo explicar la magia que tiene su manera de enamorar tan bella? Me estimula su calor, su forma de caminar sensual hacia mí. Déjate llevar la música que incita, nuestros cuerpos no quieren parar. Deja de luchar, que hay razón para que me ames. Nuestro destino es así. Suave, como me mata tu mirada. Suave, es el perfume de tu piel. Suave, son tus caricias, como siempre te soñé. Como siempre te soñé. Como la brisa de verano. Suave, como transportas al placer. Suave, amor sin prisas, como siempre te soñé. Como siempre te soñé. Inexplicable fantasía. ¿Cómo es posible que a mi lado
sabe por qué. Y ahora me llamas, me quieres ver. Me juras que has cambiado y piensas en volver. Si no supiste amar, ahora te puedes marchar. ¡Dale! Cuando yo te conocí, ¿cómo lo podré olvidar? Con tu cuerpo y actitud, eres espectacular. Por lo bien que te ves, qué nivel de mujer. Cuando salgo a caminar y me quiero concentrar, en mi mente está tu voz que seduce la razón. Por lo bien que te ves, qué nivel de mujer. No sé qué está pasando, que todo está al revés, que tú ya no me besas tal como ayer, que anoche en la playa no me dejaste amarte, algo entre nosotros no va bien. No culpes a la noche, no culpes a la playa, no culpes a la lluvia, ¿será que no me amas? No culpes a la noche, no culpes a la playa, no culpes a la lluvia, ¿será que no me amas? No culpes a la noche, no culpes a la playa, no culpes a la lluvia, ¿será que no me amas? Noche, playa, lluvia, amas. Oh yeah, noche, playa, lluvia, amas.